Ayan ha mga ka-idol, tikpakbong kami oh. Kung sinong matalo, yun ang iinom ng isang baso. Walang sisir-sisir. Ayan mga ka-idol, tingnan nyo ha. Ready na, ready na. Sige pa rin, tikpakbong. O, pero kain mo. Iwan ito kanina. Yan, naim mo. Paray puro-purutan ha. Paray sisir-sisir. Otro, kagayan ko. Yan na ha. Puno, sunod. Tikpakbong. Oh, berbigang mo niya mga kainot. Inom. Waray sisir-sisir. Waray puro-purutan. Oh, ibusa. Oh, anay, ibusa. Ayaw. Ulo, kadayo. Ulo, kadayo. Ubusa. Agad. Iya. Ubusa. Oh, kalain. Ubusa agad kita. Kadayo. Ubusa. Oh. Ubusan yan. Aray mo, ubus. Ay, ubusan yan. Ubusan yan. Oh. Aray, ubusan. Dali na, ubusan. Dali na, kaya tapos si kalak. Maray matuwa yan. Ubusan. Sisir pa mo niya. Sisir. Kaya ito daya. Oh. Ayaw. Dagdagan ko ulit. Dagdagan? Anong dila po? Dagdagan? Ay mo ini. Bala kayo ito.